Welcome to Level 3. This is where we unlock a new dimension of conversation, the past. Forget everything you've heard about the preterite tense being hard. I'll show you the simple pattern, starting with AR verbs. Let's learn to tell your stories. Hablé. Hablé. Spoke. Canté. Canté. Sang. Bailé. Bailé. Danced. Estudié. Estudié. Studied. Trabajé. Trabajé. Worked. Llamé. Llamé. Called. Miré. Miré. Looked. Escuché. Escuché. Listened. Compré. Compré. Bought. Cociné. Cociné. Cooked. Viajé. Viajé. Traveled. Caminé. Caminé. Walked. Nadé. Nadé. Swam. Limpié. Limpié. Cleaned. Ayudé. Ayudé. Helped. Enseñé. Enseñé. Taught. Esperé. Esperé. Waited. Necesité. Necesité. Needed. Pregunté. Pregunté. Asked. Contesté. Contesté. Answered. Usé. Usé. Used. Llevé. Llevé. Carried. Olvidé. Olvidé. Forgot. Recordé. Recordé. Remembered. Gané. Gané. Won. Perdí. Perdí. Lost. Deseé. Deseé. Wished. Lloré. Lloré. Cried. Salté. Salté. Jumped. Pinté. Pinté. Painted. Arreglé. Arreglé. Fixed. Cambié. Cambié. Changed. Corté. Corté. Cut. Dejé. Dejé. Left. Mandé. Mandé. Sent. Invité. Invité. Invited. Saludé. Saludé. Greeted. Besé.
besé, kissed, abracé, abracé, hugged, amé, amé, loved, odié, odié, hated, deseé, deseé, desired, soñé, soñé, dreamed, intenté, intenté, tried, logré, logré, achieved, creé, creé, created, jugué, jugué, played, toqué, toqué, touched. Fantastic work. You've just heard all the key phrases. Now it's time to lock in that knowledge. Ready to test yourself? Let's begin. How do you say I spoke in Spanish? hablé, How do you say I walked in Spanish? caminé, How do you say I bought in Spanish? compré, How do you say I danced in Spanish? bailé, How do you say I studied in Spanish? estudié, Fantastic. You've just taken your first step into speaking about the past. You've got the pattern for AR verbs, but that's only half the story. To complete your toolkit, you need to master ER and IR verbs. That's part 2. Click the video right here to start level 3.2 and finish the job.